Longpakso Senar arong amekar Longsing Kro APHLC asong along kachepa-okdun. Tomon kethe parpik ajok havar arat kesung nang. Solar project kebi ponji along netum kroidun thekthe, klordung arat. Risu Ronghang abo phong kechengsi sining recho ase kacharkli. Chinthong constituency keparlo achom kimi PS Longpakso Senar arong amekar Longsing Kro alangli kedamtang apor ahut BJP asong alongsi cherapdunlo. Voiphit setame non abangke alangli BJP alama pasun pen puthot APHLC alama si tarponlo. APHLC arat chari asong along kachepa-okdun nangkok atheke alangli rat akesung lapen methang alongri longpat methang chepahemphu long nangji pu aning thethe pensi alangli APHLC asong along chepa-okdunlo puta alangli pen chethanpon. Chinthong pen Longki Bey nangkelo abirta, Malong News. Si nangli men lapen nangli rong chethan-ik det hade. Neli rong ke dak Longpakso Senar arong, neli men ke Longsing Kro, an neli BJP along neli a president dak booth committee along. Tangte kopi ajoine si nangli BJP che-o pen lapu APHLC ahin kachepa-okdun-iklo? Neli ning aklong dong sap pen neli kachepa-okdun alamthe lapulo. Neli dak BJP ko-an pen one kacharipon lapen neli rat aphan keklempon nelitum rong phli nelitum la rong kerset kim ta nelitum longledetlo. Lasi alanglitum BJP pu aphan neli ong-e seta BJP, B ke borvet, J ke joilet, P abang ke pet, joilet pet. Halaso aphan neli ke kedodunde athema alanglitum ke kechagi ka akror akror sala nelitum aphan la lakh nerkep scan ta nangpinedetlo. Halaso neli ning koidam ajoine si neli ke alanglitum a party dotik ke neli ke APHLC alongsi chepa-okdunpo pusi neli kadokave atum aphanta klardak pen chethanpondetlo. Tangte non ephrang kevangji la nangli rat atum aphan kopisi nangli thanpon-ikji? Ne labangso rat atum aphan kethanponji avarsai ma rat atum aphan kepachini kangtung abangke ilitum aphrang SAC ahut amomen ason athaksi ilitum chesongse pulotangte ilitum hemprek ta longlelo lapen ilitum Sixth Schedule aputhak sitame ilitum aphan abajakong bobomlo. Lasi halabangso ajakong apangtangji aphansi neli rat atum aphanta kadokave kebi kethe sarpi sarpo aphanta thanponji. Tum ladak achom kimi Senar arong along vang pen akhai Kro sangho pen sitame nelitum APHLC alangli ahin pen sitame flag chetarponlo. Lasi pini abangke alangli kachepa-ok ke kali sitame non kevangji tarik 9 arni, Bristibar arni abangsi alanglitum an sitame chepa-okponpo. Lapen haladak alanglitum det kali ongdung arat bang 500 sose amuluk si nelitum halaso arni pejoinji. Lasi nelitum kedam un-e adim an arong sitame nanglitum pini laso news kelang pen nanglitum nanglining kedok mate laso party along ning kachingsam, ning kachethe kedo atum an sitame halaso arni vang pen nelitum APHLC along nelitum kachinghon J I Kathar sir nangkejapon atovar along nangchepa-okdunpo pusi nanglitum aphan sitame ning thelo. Lapen ke ning arongpiklo alangli Kro sangho pini nelitum aphan CC committee Chinthong along na nelitum aphan nangkepapon thek apot APHLC longle. There niphai 6 arni anerlo porphai 12 malom menmen tomon kethe kejap pen ajok penang an ahemtun nahok nanglo. Laso ajok havar arat kesung pen chetong nang. Bangso along Hamren Police Station keparlo Rongchingdon, Langtuk Thepi, Rongkarbi pen chenglok penang an ahemtun ahem nahokpon. Kesung kephodet arat pen Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kerap kelongvekji aphan tame choningripon patu. Hamren pen Rostom Ingti nangkelo abirta, Malong News. There niphai throksi arni Volongkom Aji keparlo Klordung ahavar along solar project kebiji amen pen longle chiri suri ingkoi alongle ke-en ponji pu aputhak hadak kedo Klordung arat atum manghu prongsi nangman. Bangso ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen pinkhasi chethan chimumji aphan Klordung along an humri dam. Laso along chetong Secretary Mukul Ingti Kathar, SEF Horinath Ronghang, MLA Dorsing Ronghang lapen EM Amarsing Tisso atum tame chetongdun. Alanglitum pen kaningje pon ateng ke Klordung arat alongle nangketheji aphan le solar kebiji kali, lake Klordung along amat le solar project kebiji ta kali. Solar project kebiji adim ajahak atum ke longle aparta joijoi pen klem aret atum ta do. Bonsitame lahai ke ale ave pusi than pachini pon. Halapu Klordung arat atum pusitame Klordung ahavar along ke solar project bi longle pusi so-arlo mate nimarli atum sitame aning kangsamse chepaklang pon lapen jongsi solar project bikok pulo tangte Klordung arat atum sodak pen chesong pado ponji pusi ningje pon. Lapen jongsi solar project bivekji pulo tangte nelitum Klordung arat atum aphan aphrangsi nangpathidet tha pusi sodak pen Klordung arat atum pachini pon. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo abirta, Malong News. Kopi pi aputhak sa chingvai pon sir. Pini dak Klordung ahavar along Tebok Terai arong sar rong sar mekar sarmar kadokave nimarli bongmar atum pen chingvai padopon. Laso alamthe abang lahenlo, atumi CEM sir along dak Klordung arat pen damsi solar project alamthe aputhak vaidak pen kachiniji aphan longle tame ko-ansi parloi ma, ko-ansi rong asor pen kesiksak dokok ma, lahai kadokave alam CEM sir along damlo. Lasi nelitum aphan pini dak arat atum pen solar project kebi lapen te rong asor aphan akesung kedo kave lahai alamthe alam chingvai si ba. Lasi solar ke ahoklo, solar biji abang ke dak tingkan hini aphrang tame dak Langkaijan ahavar Bangladeshi Muslim atum vang pen Karbi Anglong arlo council alam ta arje, rong asor alam ta arje pen nangkedo ajoine pen karplung eviction lahai dolo. Si halason alongle itum dak Klordung arat ahavar ta kali, forest ta kali, laso revenue land isi bordering area thetan do, ahut si airport si biji pulo, kan airport abang ke dak abang ke asako technical kesiksak do, si non dak abang solar project atum BDCL atum nanghanglo, je non solar Karbi Anglong arlo alangtum 30,000 bighas alongle nangpipon thekji ma, alangtum council aphan chuding dilo. Lasi council asor pulo dak longle akhali kedo, mo ajir keding hitame bang atum pen patai patai kachiphlung ver un-e dedi. Lasi rong rup asor aphan pasung si pin pen rong asor ahavar hapat alangtum choklem chodam ahidi kumi mukha hangnuni pin pen ladak ahin alongle itum charu sai alongle labangso adim si APDCL atum aphan kepipon aphan si council asor kamathapon. Alang ladak non punbomlang, kepun ahut rong arlo ta helat paphut papat do tahai, kepun ahut nane pillar sum bolok bolak do tahai, seta laso alamthe abang ke rong asor ta ning oi-edet nangpo. Athe aningkan si nelitum Langkaijan ke eviction ram puta army police ke laso tovar si keponlo. Te Klordung asor aphan phlungpon, phlungle. Si Klordung asor aphan thang ke choklem chodam, thang kesiksak, kepun ahut nane pillar sum bolok bolak do tahai, seta laso alamthe abang ke rong asor ta ning oi-edet nangpo. Athe aningkan si nelitum Langkaijan ke eviction ram puta army police ke laso tovar si keponlo. Te Klordung asor aphan phlungpon, phlungle. Si Klordung asor aphan thang ke choklem chodam, thang kesiksak aveji lapen jongsi pasiksak dokok pute nelitum kachedon dile. Lasi ilitum dak japek jahoi ajir dingklui pen khirkluk thekji aphan pen Karbi Anglong Autonomous Council tame revenue kelongponji aphan jongsi lason rong asor aphan pin pen project bipon pute nelitum ta chedonlo pen haladak si lasonsi non government atum direction pibom, forest aphan lasonsi direction pi pen revenue atum lasonsi direction pi. Labang ke alangtum channel pen tame vaidak pen thanon rong asor aphan pasung krung pensi laso APDCL project kebi pu abang ke, labang ke ahok kali, lake pasung ponpe. Sir, tangte rong asor atum pen ke labangso project abang bilonglelo pusi kipu. Laso aputhak pisi pisi. Alangtum bilongle abang mane alanglitum alangtum longle along bilongle ko. Alangtum longle le ke anti kali. Alangtum ahavar, alangtum ahidi, alangtum abari bethung le ke anti kali mati. Alanglitum mane than thai, klurdung pu thai. Ahoklo, Langkaijan pen klurdung kachedemo khelo, masi klurdung anatsi alangtum matha pon thailo ta ladak ke kali, la klurdung le bi kali. Alangtum klurdung bilongle pu alam mati. Klurdung le bi kali, labang sposto nangpo. Dei, ko. Sir, tangte ethe alam joijoi pen isi birta kelong ateng pulote, labangso project kevanglo pu pen penang atum ale kengke atum ta to la longle patta abang joijoi pen keklem atum do, laso aputhak pisi pisi. Joijoi pen keklem kam avelo ti. Patta le pak pharo tame ale avelo. Athe council order piji pute bipham nelitum si pass ji ke. Nelitum si approve ji ke. Dei, ho mane mondol along, ARO along, enam letlet, kethek kepaklang abang ale avelo lahai ke. Athe council pen ke-approve lo tangte lahelo patta lo. Council hadak hangji mati. Dei, labang kethang matha nangne. Pen patta kave dolang, genuine alongle, sorkari alongle, pen lahai revenue alongle pute rong asor aphan atum prapjin pen patta kipi pon aphan nelitum council pen chingvaipo, pen piponpo, kadokave aphan ta rong vangsi patta dun rong. Alu chetokte ajat je lasi netum ke klurdung arat atum ke ning tang samse, lapen alu chetokdun mati ke netum ke ning tang samselo, lapen dolong thip nangpo, lapen ke ako klurdung pen ke aso longle along ke netum klurdung arat dolongle puti netum anso chechesong chepangtang lang. Kroi ma kroi kren te kroi. Dolong thip nangpo, jongsi dolongle pulote netum ke kachesonglo. Ako lason pillar nangke-etap tang ho pini kevan tak pek longle alam thutlok kevan ta longle. Lapen ke jongsi longle alam pen kevan thu tin tu anso chechesong la. Phli po, pillar po anso se netum ke pillar ta kehet po anlo lason pulote. Ako longle Kopilo nangkehin tabret ke? Pillar silar tho kopi pilo nangkehing thong ke sar atum pulo, pini sar atum pulo dolongpo. Dolongpo puta alu chetokte ake dolongpo ke netum ke ning ta ning samselo. Nanglitum kopi aputhak lo nanglitum ning kangsamse ke ni? Ning kangsamse ke alu chetok kangkedetpo. Alu jongsi dolongpo pute, dolongpo, netum aphan ning akhan nangpi pute, alu do nangji, asui hadak pen sar atum pen asui do pi alo. Free lap solar bang nangklem bom lang, betin free dun bom anso chechesong lang netum ke. Klurdung apirthe pen kedak kedam masi damdelo ako nangpadamji pute klurdung arat aphan nangpachidet ha. Anote nangtum keklem nang ning sampo. Anote nangtum keklem ning sampo klurdung arat ko-an ma Garo Arleng sob nangpachikli mo lagile te nangtum klem mo nang ning sampo la ano. Netum klurdung arat kechesong lang laso solar apot ho pini ne longle ke-en pute. Netum apo mo sar atum pu aphrang pen ke nangtum aphrang pen ta pute dolongledetji le aphrang pen si nangphlungji. Aphrang pen ke kosonsi alangtum nangphlung thekpo. Alongle do be latum nanglangle lang ke laso ke. Kosonsi nangphlung thekpo. Alongle laso ke nanglangledet lang ke do be pu nanglangledet ke aphrang aphrang ke. Tumi tumi de khet non ningkan si hini si nanglang si latum longle do akhali do pu nanglang si laso solar project pu nangke-e ke latum. Lasi netum klurdung arat atum kroi thek. Hapen alangtum pulo lake solar project adim. O adim ahok lonte latum hapen dak kedo ke jontu januar pen lapu la chesong pon bom bang bom pen ke non phlung pheji pu latum aning samji he CM ta ako lason pulote Karbi do-an adim kephlung lam to. Chinghon thekthe pulote Karbi aphan chinghon thekthe pulote phlung lam, konat ma Karbi kedo-an aphan phlung lam, okol klurdung aphan alilo lake. Konat ma Karbi atum kedo adang thekthe phlung lam, Karbi chinghon he pulote. Cherai thekthe si, CM ta choningri la pulo, Karbi aphan cherai thekthe, chelang thekthe pulote, Karbi do-an aphan ke phlung lam, bhekson lam. Chuning chuning sita bhekson lam. Ako konat ma Karbi do-an lake bhekson lam. Latulo. Ako CM atum aphan EM, CM, EM aphan ta netum ke. Alangtum nanglangji bon Karbi aphan choleng bon pusi CM aphan ta. Arleng aphan le ma nanglangji bon pusi netum la-an adim ta dobom vangbom alangtum aling si. Alam kroidun bom. Ante pini pini arni ke, ante cholok klurdung arat aphan ke pasung ke. Choklem thek angve, chodam thek angve lason ma. Chingin-so se ma latum Karbi atum. Cham klem si ke longle jongsi laso solar project ko nangvekji pulote klurdung arat aphan pachiklip tha. Ane nangcherai lo. Dolongle ahok lo pute nangpachiklip tha klurdung arat aphan. Keklem nangtum nangning sampo, kedo nangning sampo nangtum ta. Anote netum klurdung atum ta paklem nangpupo. Nangpachiklip tha klurdung arat aphan. La-an thulo kachesongji. Ako laso apot vangbom tin tu chesong sob la. There niphai 6 arni Nijang Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Kuthepi rong apam Dok Tisso arong amekar Riso Ronghang avophong kechengsi sining recho mate barithe ase kachorkli chophe chopon. Lapen bangso sining recho ase karklipon vomut vokan pen danglok angdeng anghoi kebeng kephan thangnat kaheno ave lapen arnam achor do-an chetong-et pen mesen pen arklipon. Sonsi phusar phisar atum aphan sitame ili Karbi nimrokom pen arak alang kasu keme harlung keme pen vo aphu vo kengbong okjor okrang pen thokjirponlo pusi tirikam ahin pen than pachinipon. Chinthong pen Longki Bey nangkelo abirta, Malong News. Babu Tisso ahem mesen pen chojun karklipon. Nilip constituency kaparlo Mensing Terang arong Rongagora along There niphai 4 arni mesen pen Babu Tisso ahem chojun karklipon. Bangso along ok pran kemephun pen chenglok choklem chodam meji aphan tame ahirjume hangpon lapen karkli kaphejo asangtar keklang ta mesen pusi pachinipon. Labangso chorkli chophejo amei along kurusar, rong asar, mekar methur, donrap chepho chero lapen jirpo jirpi atum don sitame chetongdun pen ali racham pidun. Chokihola pen Ramesh Teron nangkelo abirta, Malong News. Atum aphan chophalo, vanglo, ning arong parlo, lasi neli hem angtar kecharklilo, men athepi alam abang. Lasi kacharkli adim ba arong ke Mensing Terang Rongagora, sitame lake Nilip Rongagora de, Rongagora do sita lake Nilip Rongagora. Here. Lasi chisik chedang prai chiklo jon jon aphrang na chisik chedanglo, kenam keret ason chok-et lo, pini arni anke ne don ne rap, ne ningjir, ne phili, ne so ne osa kadokave nangchetong anpet, ne rat mekar methur do-an. Nang kote riso sar, Chinthong Ronghang nangchetong anpet pensi pini abangke pithari cho chethoklo, kachethok ta elam ateng. Jo. Langthe langpong vomut vokan ta mepet. Si neli ke rat aphan ban atum aphan pachinidun thekchot. Neli lamthe pading ho-ilo. Kachethok, kachijir, achojun ahem, ahemphu, lapen neliphan kuru pu, kolak pu nanghanglo, bongchin vanlo, bongkrok vanlo, phongrong ateng pulo, nelitum kechengsi, anke lapen ako phongrong atom pulo, ako bongchin ahem along arnam pulo, lapen ako phongrong atom pu, ako nelitum phongrong atom ta bongchin emdasi bongchin arnam pulo, pida pada abangke kethoklo, kijirlo. Mane, sanglok, sanglim, chethok chijirlo. Ni-etlo, lapen jitu ahemphu atum la, ahem, hemphu, hemphu jisik kahormu anke nelitum thok pilo, jir pilo, ningkan holo ne, ningkan throk lo ne kethok kethiji kejir kethiji aphan adak abangke neli hang pilo arnam hirjume. Vomut vokan. Vomut vokan ata chidip avelo, chinap avelo, buti ta jonon mata ilitum kadokave rat theklong pronglo, buti buta mesenlo. Neli kurusar pu sitame neli nangtum aphan choningri, thekthe pin chinine pinsi penang aningkan si neli first lang neli oklem bur pensi karjap seng lang neli oklem bur malang nang puta. Aphansi neli lamthe ingtonkoklo karkli. Pipi aphansi labangso karkli? Karkli ke nelitum ke first ke kibalo artu pi pusi pudamlo. Lapen isi do thulo, nelitum pu apar chot ke pambar tok pulo. Ako lapu an abang ke harata pulo, lapu apar chot ke sor pulo, lapen isi abang pu thulo, kiba harata pulo, kali, ki ko asle? Arni. Arni kali. Chingjar pensi arni, arni pensi birne. Anke sa. Nelitum along bopong ipu ke, nelitum along kedeng ani, niyom mute abang ke bang achor achor pu alamlo, seta nelitum hala kiba along birne alongsi nelitum kadum dengkoklo, lapen apar chot ke sar pulo ke pho aro denglo. Abat ke neli ke chinine detlo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.